Ima, ala ba, lao. Nang kari khale. Ngasi sulami. Yam kuina phamami. Yam kapami. Saing chaba gumina kapada. Minungsi phabam thokteda. Ima so afam da tarakanida. Nuksi birunu. Nang suhayen. Nasagi nungsiba kaido. Soidna khangkani. Nama aidi ahan suwaisale. Aina bu taibang pala sida kayam kuina bu laigani. Aina honariba se. Nama aigidi karisu tongjaba laitene. Aigidi nakalani makta mangjaba ngaktani. Ima, magi warise. Nasina roibo oirse. Aina kaidongenda mabu. Aigi mane lawungama. Aigi madi. Aina piklingai matam. Kana asu leitraba matam duda. Aibu karida soiki kadage haiduna. Yopi takpirakpa. Nang aigi mane. Ima, kari haigadabano, haifam khangdre. Masu maraibak thiba haibaduni. Mabu lauriba, nangi babadusu. Laikhidaba kuirabani. Magidi sangsara sida kanasu laitrabani. Phiba masidane. Nangna mabu yamasda lehenba haibase. Masidagi hena wangba gun miyoi pokta laitrabani. Manithoiba. Imabu wayam nganganganuko. Chak chanaba torse ima. Sidi pura picnic ni kunungai ma. Kaino thoibi nangba. Migi chak thongbibabu picnic ni haisibo. Nateda sumaina ge ensang seminabje picnic malidana. Atai lairi hengai di yumda changan ta chathoga workshop to chatpa phai. Nangdabasu yawida. Aduna ayamba hotel da dum honarabani. Adu erga ai nungtigi thongbiragedana. Hegaijin bu. Yare. Siwabo nangna sum haimanbagi thonganba wani. Imaga ladi khangani. Sukhang khangoi bungo pangai haijilakano. Aibu laitingi mongda sukhang khangoi. Ibe masidi kanano. Ima ai thoibi ne bijengi machanupi. Bije laidi. Aima, akhoi workshop ki mapudo. Oh, nang di sida kaidawba laiba. Ima ai chak thong lakpane he haijin bu. Haijan ba haiba. Ima magi hainabini. Isadi sakaji am phajari ponine. Damani thoibina di thi hai. Kanana. Suk phajari sibo. Ima adudi ai nungtigi chak thong lakke. He haijin bu. Lakpidrasu yai bema. Marang marakte hek lauko. Ima kaithen janaba thaurang tawrukhige. To imana nungtigi law haisidi. Kaidigi. Marmakta law harga. Manaji pangi jengo hojikta nungtigi law haidubo. Nateda. Aya, hojikta nungtigi law haidudi. Kain. Asing bairane. Asing baine. Hojikta hairamine tahawda manene.